Good morning. Frei mie, daut ekj kaun met junt toop hia sennen. Et es een scheena Sindachsmorjes. Un Gott haft ons dän jejäft, om daut wie hia krakjt kjennen toop sennen un aun am denkjen un ons unjarenaunda Moot toospräakjen un von de Bibel lieren un von Gott lieren. Un daut es waut wie wellen. Jeremia 31, Varsch 3 sajcht, es dit: Aul lang häa haft de Har sikj die jewäsen. Ekj sie die noch emma goot jewast, doawäajen kjrieech ekj die met truhoatje Leew. Soo, daut es waut Gott sajcht en de Bibel. Noch emma. Ekj sie die noch emma goot jewast. Daut es een Dinkj, waut mie väl wieet es, wan ekj aun mie selfst denkjen doo. Un wan wie ons aun ons aula denkjen doonen, daut Gott ons goot es. Un hee ons noch emma, no dis Varsch no, hee ons noch emma es goot jewast. Daut es eent von de wieetvollste Dinja, eent von de jratste Dinja, waut du ever woascht beläwen. Daut entowoaren un daut to jleewen, daut Gott die goot es un daut hee die noch emma es goot jewast. Un hee woat die uk emma goot sennen. See, Gott es ons nich goot, wäajen soo fein aus wie sent, soo scheene Menschen aus wie sent. Wie sent probably feine Menschen, wie sent probably scheene Menschen, daut es aules sea fein. Oba daut es nich de Uasoak, waut Gott ons goot es. Daut sajcht hia, hee es ons noch emma goot jewast. Es daut nich, waut daut sajcht? Ekj sie die noch emma goot jewast. Wie sent nich emma scheen jewast. Wie sent nich emma fein jewast. Doa wia eene Tiet, wua wie noch goanich wieren. Ea wie jebuaren wieren, 100 Joa trigj, 1000 Joa trigj, woo lang trigj es emma? Gott sajcht, ekj sie die noch emma goot jewast. Wie sajen, daut Gott es de Leew. Wie sungen hia daut Leet, Gott ist die Liebe. Daut es een Leet, waut ekj von kjlien aun emma jelieet hab. Ekj haud aul meist von vejäten. Et es fein, daut to sinjen, soo wie foaken sinjen. Soo, daut es, waut daut meent. Gott es ons noch emma goot jewast, wäajen hee es de Leew. Soo, ekj weet nich, woo die daut vondoag zemorjes jeit. Best gaunz meed jeschauft. Hast die sea aunjestrenjt, toom fein sennen, toom scheen sennen, ooda toom Gott jefällich sennen, ooda Menschen jefällich sennen. Krakjt doa, wua du vondoag setst, krakjt doa, wua du vondoag best, es Gott die goot. Doa jleicht Gott die. Un hee haft die noch emma jejleicht. Nich wäajen die, oba wäajen am. Wäajen hee es de Leew. Un daut woat kjeenmol endren. Gott ist die Liebe. Gott es de Leew. Un daut es waut dis Varsch dit sajcht, waut wie jrod lausen, Jeremia 31, Varsch 3. Sajcht, aul lang häa haft de Har sikj die jewäsen. Ekj sie die noch emma goot jewast. Doawäajen kjrieech ekj die met truhoatje Leew. Soo, vondoag kjricht Gott die. Wie weeten, waut kjrieen meent, nich? Wie kjrieen ons unjarenaunda aun to Meddach ooda to Vespa ooda irjent waut. Wie kjrieen ons, ooda maunchmol, waut emma, wie weeten, waut kjrieen meent, nich? Mol wäm enloden to irjent waut, ooda wäm mol oppfodren to irjent waut, wie nanen wie kjrieen, nich? Gott kjricht die no sikj, wan hee die jleicht. Kjricht, wua du best, wäa du best, aus du bekjieet best ooda aus du nich bekjieet best. Un waut emma fa eene Städ du em Läwen best, Gott deit die kjrieen, dichta no am, wan hee die goot es. Un hee es die noch emma goot jewast. Wan daut tweschen ons un Gott twei es, dan feel wie ons jeistlich, wan Gott ons goot es. Dan feel wie ons, aus Gott es ons Fient. Dan daut es nich, wan hee ons Fient es, daut es, wan wie ons soo feelen. Un daut es waut de Gott sien Fient, de Fient, de Soton, dee bilt ons daut en, oh, Gott es dien Fient. Un daut es oba nich soo, daut Gott es ons leef, Gott es ons goot, hee jleicht ons. Nich wäajen ons, oba wäajen wäa hee es. Wiels Gott es die Liebe. Un daut endat kjeenmol. Hee es de Leew. Hee es noch väl aundre Dinja uk. Oba hee es de Leew un hee jleicht ons un hee haft ons noch emma jejleicht. Un doawäajen kjricht hee ons. Un dee Woarheit wensch ekj, wudd deep en dien Hoat nensinkjen, en dien Läwen. Vondoag, un veleicht haft et aul, daut kaun krakjt vondoag, un veleicht woat et noch mol. Daut Gott die jleicht. Un bie ons daut needichste aun daut fälen, daut et es, wan wie ons von Gott jetrant feelen, ooda wan wie ons veloten feelen, ooda wan wie ons entwee feelen, daut wie ons daut fält to weeten. Soo, wan du vondoag hia best, wan du hia vondoag setst, un du feelst dise Staut, du feelst dise, oh, Gott jleicht mie goanich, ooda Gott es mien Fient, ooda waut emma, ekj kom, ekj weet nich, wäa Gott es. Ooda du feelst die wäajen aundre Sachen entwee. Du weetst nich, waut de Wajch verwoat es. Du weetst nich, waut du saust. Du best meed, veleicht feelst die bloos dunkel von bennen, feelst die bedrekjt. Un soo, wan wie dit kjennen foten, daut Gott ons goot es, daut moakt een grooten Unjascheet. Aul lang häa haft de Har sikj die jewäsen. Ekj sie die noch emma goot jewast, doawäajen kjrieech ekj die met miene Truheit jeleeft. Dis Varsch säd de Profeet Jeremia besondasch to daut Volkj Israel. Daut Volkj Israel wia Gott sien besonda uterwähltet Volkj, waut Gott besondasch jewählt haud, wua hee sikj bewiesen wull. Hee jeef an daut Jesaz. Un doaderch openboat hee sikj to an, uk to de gaunze Welt, waut wie vondoag noch emma kjennen läsen un von lieren. Un see sent vondoag noch emma sien uterwähltet Volkj, een besondret Volkj. Un soo to an besondasch säd hee dis Varsch, oba hee sajcht et to mie un die uk. Wie wellen vondoag en Reema 10 nenkjikjen, wan du diene Bibel met hast, drei well ekj doahan. Un wan du leewa bloos horchen west, daut es uk goot. Wie sent veschieden. Some von ons horchen soo sea, wie komen kjeenmol nich toom met de Bibel doahan dreien, un daut es uk fein, daut es Gott ons jemoakt haft. Un oba wan du west metläsen, dan well ekj. En Reema 10 sent some Dinja, waut sea scheen sent fa ons. Ekj kjikj ons soo aun, ekj kjikj mieeschte von ons soo aun, daut wie han, wie weeten von waut et räden deit. Un oba veleicht setst du hia vondoag un die fält daut krakjt aun dise Wieed, waut Gott vondoag räden well. Un ekj bäd, hee woat derch mie räden. Un hee woat to die räden, de Wieed, de Jedanken, waut die fälen. Wiels Gott weet krakjt, wua du best. Gott weet krakjt, wua die daut jeit. Hee weet krakjt, aun waut die daut fält. Un soo woa wie ons am hanjäwen un ons loten von am kjrieen. Reema 10 sajcht et dit, daut es een Breef, waut Paulus schriewen deed. Paulus wia een Evangelist, eena, waut Gott sien Wuat prädjen deed. Hee prädicht daut to väle Menschen. Un hia haft hee een Breef jeschräwen to eene Jemeent, wua hee noch kjeenmol jewast wia. Some von de Lied en dise Jemeent wieren Juden, dee wieren von Gott sien besonda uterwähltet Volkj, Israel, ooda de Juden, soo aus wie daut maunchmol nanen. Un some von de Lied en dise Jemeent wieren, soo aus ekj un du, Griechen nant de Bibel daut, wieren nich Juden. Daut es waut de mieeschte Menschen en de Welt sent, nich Juden. Soo, doa wieren von beides en dise Jemeent. Un soo, Paulus deed daut hia een bät utlajen, krakjt woo daut schauft, wan Gott sien uterwähltet Volkj Israel, waut hee besondasch jewählt haud aul lang häa, un nu wält hee, haud hee waut Nieet, waut hee aunfangen deed. Wie wellen mol seenen, waut et sajcht. Soo, Paulus schrift hia von sikj selfst, un dit es waut hee sajcht: Breeda, daut sajcht hee to de Jemeent doa en Rom, doa heet de Breef Reema. Breeda, ekj wensch von Hoaten, daut Israel seelich woaren mucht, un ekj bäd fa an to Gott. Soo Paulus rät to sien ieejnet Volkj. Paulus wia een Jud, hee wia een Israelit, kjenn wie sajen. Un hee sajcht daut, wie weeten daut, aus Jesus opp de Ieed wia, mieeschte von de Israel, ooda sea väl von de Israeliten, un besonda de Leidaschoft, dee vestauden Jesus, nich? Dee leiden am, dee wieren doahinja, daut Jesus jekjriezicht, soo daut wieren je de reemische Soldoten, waut am werkjlich aum Kjriez aunnäajlden un am vepitschten un am toleiden deeden, daut wieren reemische Soldoten, mieeschtens. Oba daut wieren de jüdische Leidaschoft, waut doahinja wieren. De Reema deed daut nich ut, wan Jesus, dee wia bloos noch een Mensch to Enj, oba daut wieren, un actually de reemische Aunjestalda, de Äwaschta, dee wudd Jesus han doch jeloten, wan hee wia no sien Jesaz nojegonen, waut hee mieremol nom Jesaz no Jesus friespräakjen, daut hee säd: "Ekj kaun kjeene Schult finjen aun dis Mensch, daut ekj dän vedaumen saul." Ekj weet nich, wia daut twee ooda dree Mol, waut hee daut säd, nom Jesaz no. Waut wudd wie vondoag denkjen, wan wie hia, ooda wia een Court jewast, un aun daut Court haud de Rechta dree Mol dän Mensch friejesproaken, dan hauden see dän doano toom Doot veuadeelt. Daut wudd wie sajen, ieescht waut sea vedreit, nich? Oba daut es waut doa passieren deed. Un daut wia, wan soo väl Pressure von de Juden hinja wia. Dis Maun, Jesus, dee mott jekjriezicht woaren. Un daut es Gott daut jeplont haud, daut wia Poat von Gott siene Leew. Jesus säd, bäd je en dän Goaden Getsemane ver daut, dän Owent ver daut, daut: "Hey, Voda, wan et dien Wellen es, dan woa wie een aundren Wajch nämen. Daut jankat mie nich. Ekj weet, wie haben daut jeplont, un ekj jleich de Menschen, oba, man, daut jankat mie bloos nich. Es doa nich een aundra Wajch? Hab wie aun ieescht waut nich jedocht? Woo kjenn wie daut onen daut Kjriez derchgonen?" Oba Gott, de Bibel sajcht nich, waut Gott trigj säd to Jesus, oba nu wia doa nich een aundra Wajch. Un daut Jesus leet sien Bloot vejeeten fa de Menschen, fa mie un fa die un uk fa de Juden. Oba see kjriezichten am, wan see kunnen am nich vedroagen. Hee haud een aundret Jesaz, es waut see sikj utjedocht hauden. Soo, see hauden am jekjriezicht. Un hia bät Paulus fa de Menschen krakjt, fa daut Poat von Israel, waut de Gott sien uterwäldet Volkj wia, oba dee hauden Jesus, äa Gott, äa Messias, jekjriezicht. Dit es, daut es, hee bät. Hee sajcht: "Ekj wensch von Hoaten, daut Israel seelich woaren mucht, un ekj bäd fa an to Gott. Ekj jäw an daut Zeichnis, daut see fa Gott iewren, oba see weeten nich om waut. See kjanen Gott siene Jerajchtichkjeit nich un vesochten äare ieejne häatostalen. Un soo stalden see sikj uk nich unja Gott siene Jerajchtichkjeit." Soo daut wia soo met de Israeliten wia. Un Paulus, wan du Paulus kjanen deist, sien Läwen een bät weetst, von aundre Städen en de Bibel läs wie daut, daut Paulus wia een Aunjestalda en Israel, hee wia een Jelieeda. Hee wist de Schreft sea goot. Un hee stemd nich met, daut Jesus de Messias wia. Hee jleewd, daut wia nich soo, daut stemd nich toop. Soo, hee haft de Christen sea vefolcht, ver hee sikj bekjieren deed. Soo, hee wist krakjt, hee haud sea jeievat. Hee haud sea jeievat, om rajcht to sennen. Un oba hee sajcht, nich met Erkjantnis. Oba see weeten nich om waut. Un soo hia kjenn wie fa mie un die uk waut rutnämen. Daut es nich bloos fa Paulus un fa Israel, daut es fa mie un die uk. Mie denkjt daut noch, aus ekj en soone Loag wia, daut ekj sea jieren vesocht, miene ieejne Jerajchtichkjeit to Wäaj to schaufen. Oba ekj hab mie aunjestrenjt. Denkjt jie daut noch, aus du daut deetst? Un hee haft sikj soo sea aunjestrenjt, mol jerajcht to sennen. Un hee kunn nich de Sind äwakomen. Daut wia onmäajlich. Un hee wull jieren jerajcht sennen. Un hee haft sea jeievat, aule Sorten vesocht to doonen, to mol sennen jerajcht to sennen, to mol siene Jerajchtichkjeit opptoarbeiden, to mol sennen Fräd to haben met Gott. Un daut es waut et hia sajcht. Daut see, ekj jäw an een Zeichnis, daut see fa Gott iewren, oba see weeten nich om waut. See kjanen Gott siene Jerajchtichkjeit nich un vesochten äare ieejne häatostalen. Un soo stalden see sikj uk nich unja Gott siene Jerajchtichkjeit. Soo schauft daut met ons. Wan wie ons von Gott jetrant feelen, dan schauf wie foaken sea. Wie kjanen oba jenuach von am, daut wie weeten, daut es een Jerecht. Soo wie schaufen sea, to mol seenen, onse Jerajchtichkjeit opptobuen. Un daut dukt oba emma no de aundre Kaunt äwa. Daut felt sikj soo, aul de goode Dinja, waut ekj doo, daut talt kjeenmol jenuach, om daut mol disen Wajch äwa to ducken. Daut blift bloos emma aun daut Diestaret, daut blift bloos emma aun de Sind henjen, daut Diestaret un daut, waut ekj nich jlikjen doo, daut dukt bloos emma rauf. Un daut jeit mol kjeenmol, ea väl mol daut hia mol jescheit, jinkj Goodet aun de aundre Sied auntodoonen, daut et mol schauft, daut et mol äwaducken woat, nä? Soo see iewren sea. Un soo jeit ons daut maunchmol. Soo jeit een Mensch daut, waut sea iewren deit fa de Jerajchtichkjeit, oba hee weet nich krakjt, fa waut hee iewren deit, wiels hee vesteit nich Gott siene Jerajchtichkjeit. Hee vesteit bloos siene ieejne Jerajchtichkjeit. Un daut es, Jesus nochmol vetalen deit von daut latste Jerecht. Doa sajcht hee, okay, daut hee de Menschen rechten un sajcht hee, okay, ekj kjan junt nich, goot von mie, na, see sajen, oba na, wie haben dit jedonen, wie haben dit jedonen, wie haben dit, un aul dise goode Dinja haben wie oba jedonen. Soo, see hauden äare Läwenstiet fa äare ieejne Jerajchtichkjeit jeieewat. Oba see kjeenmol to Gott siene Jerajchtichkjeit hanjejäft. Soo, soont kaun et jäwen. Un dan sajcht hee to de aundre, komt häa no miene rajchte Sied. Daut kjenn wie ons nu läsen, de krakjte Wieed, woo daut es. Un sajcht, jie haben dit jedonen, jie haben dit, un aul dise Dinja haben jedonen, dan sajen see, na, wanea? Daut sent wie nich enjeworden. Wanea haben wie dit jedonen? Daut wia, wiels see hauden nich äare ieejne Jerajchtichkjeit jetalt. Ekj jleew nich, daut daut meent, daut hee nuscht von denkjen deed, oba see hauden sikj daut nich jetalt. Hee weet, okay, dit hab ekj, see hauden nich Räakjnunk jehoolen von äare Jerajchtichkjeit. See hauden sikj to Gott siene Jerajchtichkjeit hanjejäft. See kjanden Gott siene Jerajchtichkjeit nich un vesochten äare ieejne hantostalen. Un soo stalden see sikj uk nich unja Gott siene Jerajchtichkjeit. See, wan wie ons no Gott siene Jerajchtichkjeit, wie woaren hia boolt läsen, woo wie daut kjennen doonen. Oba wan wie ons no Gott siene Jerajchtichkjeit hanjäwen, daut changed, daut endat väl Dinja en ons. Wie woaren een bät wieda läsen. Christus haft met ons daut Jerajchtichkjeitsjesaz en Enj jemoakt. Wäa aun am jleeft, dee es jerajcht. Soo, doa sajcht daut. Gott haft daut, ekj jleich daut es daut hia Plautdietsch sajen, daut Jerajchtichkjeitsjesaz. Daut Jesaz, waut wie aula en ons droagen, daut wie motten jerajcht sennen. Wie motten ons mol aunstrenjen, mol jerajcht to sennen. Met daut Jesaz haft hee een Enj jemoakt. Wiels hee weet daut, un daut haft hee uk noch emma jewist, daut wie daut kjeenmol wudden foadich moaken. Wie wudden daut kjeenmol foadich brinjen, de Jerajchtichkjeit, daut Jerajchtichkjeitsjesaz notokomen. Daut es, woo see die daut soo jeit, wan du diene ieejne Jerajchtichkjeit vesieekjst opptobuen, du kjemst kjeenmol bat doa, wua du mol tofräd best. Oba best mol bat doa jekomen? Doa wieren Farisäa to Jesus siene Tiet, waut sikj, jleew ekj, soo hanstalden, see hauden daut. Oba ennalich weet wie daut aula, daut daut talt kjeenmol nich. Daut haft woll soo sea oppjebut un dan bloos met een Dinkj, dan es daut wada aula fuat. Un soo, daut Jerajchtichkjeitsjesaz haft Jesus toom Enj jemoakt. Un soo, daut fält nich mea aun daut. Un dit es dan de aundre Sied doavon. Dit es waut daut mol utkjlikjen deit. Wäa aun am jleeft, dee es jerajcht. Soo eefach es daut. Daut es waut aun de aundre Sied es. Ieescht räd ekj von, kjikj mol, de, onse sindliche Sied, de diestre Sied, daut waut wie nich wellen, daut brinjt daut soo schwoa rauf. Daut drekjt daut rauf, wie kjennen mol soo sea ran, daut wie daut mol kjennen, daut mol äwaschwungen, daut daut utkjlikjen deit. Soo hia sajcht de Bibel ons, waut daut utkjlikjen deit. Wäa aun am, daut meent aun Jesus, wäa aun Jesus jleeft, dee es jerajcht. Soo, wan wie Jesus aunnämen, wan wie Jesus jleewen, dan moakt hee ons jerajcht. Daut es waut daut meent, to Gott siene Jerajchtichkjeit hanjäwen. Dan mott wie ons hanjäwen, dan mott wie am onse Sinden brinjen, dan mott wie ons Hoat no am opmoaken, ons ver am bäajen un am aunnämen, soo aus hee es, un von ons vejäten, von onse Jerajchtichkjeit vejäten, un am aunnämen un am loten en ons schaufen. Am jleewen, waut hee sajen deit, sien Opfa aum Kjriez auntonämen. Daut es waut daut meent, wäa aun am jleeft, dee es jerajcht. Daut meent nich, daut du, soo daut meent dan nich, daut du nu hast, nu kaust du sea schaufen, daut dit Jleewen dan nu bloos noch een Dinkj opp aul diene jerajchte Dinja, waut nu noch aun am jleewen, dan hab ekj soo väl Rajchtet jedonen. No, Daut es daut eensje Dinkj, waut doa brucken deit, daut eensje Dinkj, waut doa schauft. Moses schrift von de Jerajchtichkjeit, dee derch daut Jesaz kjemt. De Mensch, dee daut deit, dee woat doaderch läwen. Oba de Jerajchtichkjeit, dee derch dän Gloowen kjemt, sajcht soo: Saj nich to die selfst: Wäa woat nopp foaren em Himmel, daut meent Christus raufholen? Ooda wäa woat doa rauf foaren no de Doodes, daut heet Christus vom Doot rutholen? Soo, daut es nich, waut de Gloowen sajcht. Wie wellen mol waut Grootet aunstalen. Wie wellen mol Jesus vom Himmel raufholen un dan woat et mol, daut es, woo Menschen von ons sea iewrich sent. Wie wellen mol waut Grootet beläwen. Wie wellen mol sea dit un daut, ieescht waut, dan woat Jesus komen, dan woat de Heilje Jeist komen, dan woa wie, daut es nich no waut daut lieet. Ooda sajen, wie wellen dän mol von de Doodes holen. Ekj weet nich krakjt, waut hee doamet meent, oba de Menschen sent uk aun soone Dinja sea vetieft. Soojenaunde Christen, soo aus daut. Daut es nich no waut daut lieren deit. Daut es nich daut Wuat vom Gloowen. Wie wellen mol seenen, waut daut sajcht. Varsch 8 sajcht et dit. Oba waut sajcht hee? Daut Wuat vom Gloowen, waut sajcht daut? Daut Wuat es dicht bie die. Du hast daut em Mul, uk em Hoaten. Daut es daut Wuat vom Gloowen, daut wie prädjen. Soo, daut fält nich. Daut du die kaust to Gott siene Jerajchtichkjeit hanjäwen, daut fält nich aun ieescht groote Dinja, waut doa mol woaren passieren. Daut Wuat es aul en die, daut es aul dicht bie die. Daut lieet nu nuscht. Daut Wuat es doa aul, de Jedanken es doa. Horch mol, dit es waut et sajcht. Wan du met daut Mul Jesus aus Harn bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Daut es nu waut daut lieet. Un daut es een Wuat, waut wie aula metdroagen. Daut es een Wuat, waut wie aula kjanen. Nu, wan du daut aun, oba soo wiet nich hast. Jesus bekjanen. Jesus aunnämen un dien Hoat Aunerkjanunk jäwen. Aus dien Heilaunt. Aus dien Har. Aus dien Gott. Aus dee, waut doa vom Doot es oppjestonen. Daut brukt mien, dise Dinja, waut ekj nu saj, daut jeit soo auntonämen, okay, dan mott ekj dit un dit un dit aula krakjt soo denkjen un daut nu jleewen. Daut es nich, waut ekj meen. Daut meent bloos Jesus aunnämen. Daut meent, de Wieed, waut Jesus sajcht, aunnämen. Jesus es dien Har, es dien Heilaunt, es dien Rada. Aunnämen, es dee, waut die jlikjen deit, aus wie läsen. Ekj hab die noch emma, ekj sie die noch emma goot jewast. Doawäajen kjrie ekj die met truhoatje Leew. Daut es waut daut sajcht. Soo, to dee Leew, to Jesus responden. Opptohieren, von Gott wajch to rannen. See, wan wie ons soo feelen, daut Gott ons Fient es, dan ran wie von am wajch. Denkj mol aun de Jeschicht von Jona. Kjanst de Jeschicht? Ekj jleew, mieeschte von ons doonen. Jona wia een Profeet em Oole Testament, ekj weet nich, een Profeet wia, hee wia een Maun, soo aus ekj un du sent. Fru, hee wia een Maun, soo Gott säd to am: "Hey, go no jane Staut un prädj doa." Soo daut wia een äare Fient, hee wull doa nich hangonen, soo hee rand wajch un dan rand hee dit krakjt aundre wajch. Soo hee rand von Gott wajch. Soo interessaunt, denkj ekj, daut es meist toom lachen, nich? Nu, waut, to Jona wia daut nich funny, un werkjlich es daut uk nich funny. Oba Jona rand wajch von Gott, hee koft sikj een Ticket aum aundren Schepp un dan fua hee wajch, wajch von Gott, nich bloos fuat. Krakjt dan wua han, bloos aulmol fuat. Krakjt aundre wajch. Hee rand von Gott fuat. Hee feeld sikj, ekj kaun mie soo väastalen, daut hee haft sikj soo, Gott, soo feeld, oh, Gott kjemt mie hinjaraun, nich? Gott es mien, waut emma. Nich frädlich met Gott. Soo hee rand von Gott wajch. Soo Gott wia soo leeftolich un schekjt een Storm opp Mäa opp, daut daut Schepp meist unjajinkj, nich? Un de Menschen hauden sikj aula sea Angst. Hee haud sikj ieescht wada vestoaken. Un schleep doa. Soo dan wuaken see am opp un säden: "Na, bäd noch to dien Gott uk." Soo een interessauntet Dinkj es, Jona deed doa nich to Gott bäden. Wuarom nich? Wiels hee rand von Gott wajch. Jona wudd sikj doa han kunnen hankjneeen un sikj oppmoaken un Buße doonen äwa sien Wajchrannen un froagen to Gott, sajen: "Hey Gott, I'm sorry, ekj ran wajch, ekj woa, brinj dit Schepp no Launt, ekj go trigj no Ninive, ekj woa gonen prädjen", nich? Un ekj jleew, Gott wudd dän Storm doa han moakt opphieren, hee wia wajchjegonen, nich? Oba hee deed daut nich, wiels hee rand, hee wia aum Wajchrannen un hee bleef aum Wajchrannen. Un soo, dan säd hee, enne Städ sikj ver Gott kjneeen, dan säd hee: "Schmiet mie em Wota nenn." Un hee wist je daut nich, daut doa een Fesch wia, waut am wudd oppschlungen. Hee docht bloos, dan woat mien Läwen toom Enj sennen. Right, daut es waut Jona docht. Kaust du die daut väastalen? Soo sea von Gott wajchrannen, jeit die daut noch mol soo? Some Menschen haft daut noch mol soo jegonen. Jona jinkj daut soo. Hee wudd leewa em Mäa vedrinkjen, aus sikj no Gott dreien, ver Gott hanjäwen. Un oba Gott wia am noch wada soo leeftolich, un daut es waut hee hia sajcht. Ekj sie die noch emma goot jewast. Un daut es uk waut hee fa Jona soo wia. Soo Gott wia noch soo jnädich, un aus dee am em Mäa nenschmeeten, dan schekjt hee noch een, daut sajcht, hee haud een besonda een Fesch reed jemoakt. Gott jinkj, strenjd sikj soo sea aun, daut hee extra een Fesch reed moaken deed, om Jona noch oppschlucken un am noch to bewoaren un am noch eene Chance jäwen, nich? Et es meist funny, wan wie doaraun denkjen, nich? Oba to Jona wia daut nich funny, un werkjlich es et eene sea iernste Jeschicht. Un soo, de Fesch, dee schluckt dän Oama opp. Woo lang diad daut noch aum Fesch, bat Jona sikj ieescht mol oppmoaken deed? Wia et nich dree Doag? Woo lang wurscht du motten aun een Fesch unja een Wota metschwamen, bat du die wurscht omdreien un trigj no Gott kjikjen? Well, Jona diad daut dree Doag. Un soo, soo schwind aus hee daut deed, dan schekjt Gott dän Fesch no de Kaunt un hee spieecht dän doa ut. Un soo, hee rieemd sikj opp un dan jinkj hee prädjen. Nu deed hee daut. Okay, soo, daut es bloos een Bilt von Gott wajchrannen. Un oba Gott jleicht Jona soo sea, daut hee dän Storm schekjt, un dan schekjt hee noch dän Fesch, un dan schekjt hee dän Fesch noch utspien, wiels Gott jleicht Jona. Daut es waut et sajcht. Ekj sie die noch emma goot jewast, doawäajen kjrie ekj die met Truheit jeleeft. Gott wudd han kunt dan bloos sajen, okay, na dan, Jona well nich, dan woa wie sest wäm wälen, nich? Oba Gott jleicht Jona. Un soo, hee sajcht, okay, Jona, no, daut es krakjt aun die, un du, jleew ekj, woascht die noch wellen hanjäwen to mie. Daut es waut Gott to mie un die uk sajcht. Wan du vondoag aun soone best, du ranst von Gott wajch, daut es waut Gott to die sajcht. Näakjstet Dinkj woat hee die een Storm schekjen un dan noch veleicht noch een Fesch, waut emma daut woat sennen en ons Läwen, nich? Oba wan wie ons to Gott siene Jerajchtichkjeit hanjäwen, wan wie Jesus aunnämen. Oba waut, trigj hia en onse Varsch. Soo, waut sajcht daut Wuat vom Gloowen? Daut Wuat es dicht bie die, daut hast du em Mul, uk em Hoaten. Krakjt soo aus Jona. Hee haud daut en sien Hoat, hee haud daut en sien Mul. Aules waut hee brukt doonen wia daut sajen un daut rutjäwen, sien Hoat to hanjäwen, sien Hoat to Gott, to Jesus hanjäwen. Soo, dit es waut et sajcht. Wan du met daut Mul Jesus es Harn bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Wäa von Hoaten jleeft, woat jerat, un wäa met däm Mul bekjant, woat seelich. De Schreft sajcht: Wäa emma aun am jleeft, woat nich to Schaund woaren. Soo daut meent, wäa emma dit Wuat jleewen deit, wäa emma Jesus jleewen deit, wäa emma Gott sien Wuat aunnämen deit, daut woat derchdroagen, daut woat niemols nich opphieren, daut woat kjeenmol nich endren. Daut es waut daut meent, nich to Schaund woaren. Daut meent nich, daut wie noch nich mol woaren lot to Kjoakj komen un dan woa wie ons een bät schämen, sent daut. Daut es nich waut daut meent. Daut meent, wan wie ons opp Gott sien Wuat buen, wan wie ons opp Gott veloten, daut woat emma schaufen. Daut woat kjeenmol nich vefaulen. Soo, wie woaren, en aundre Wieed, wie woaren no Gott komen, wan wie jestorwen sent, ooda wan hee ons no Hus holen deit, waut emma, wie woaren no am komen, no dit Läwen, un dan woa wie enwoaren, daut wie krakjt soo aus daut sajcht, wie sent jerajcht jeworden. Gott haft eewjet Läwen fa ons. Un soo daut meent, soo waut kjenn wie daut dan doonen? Daut es een Dinkj, waut du bloos gaunz fa die selfst auleen en diene Stow kaust doonen. Du kaust daut hia doonen, kaust daut met wäm toop doonen, daut es sea fein. Menschen doonen daut veschieden, oba du kaust daut, daut brukt kjeen grootet Dinkj. Un waut daut fälen deit, daut es, daut du ennalich en dien Hoat die to Jesus hanjäwen deist. Du nemst am aun aus dien Heilaunt, dee waut die jerat haft, dee waut fa die aum Kjriez jestorwen es un diene Sinden betolt haft. Un hee jeft die siene Jerajchtichkjeit. See, wan wie am aunnämen, daut kjemt een Deel met daut. Un eent von daut es siene Jerajchtichkjeit. Soo, wan wie Jesus aunnämen, wie nämen daut aun, daut hee aum Kjriez jestorwen es fa onse Sind. Wie nämen daut aun, daut hee ons jleichen deit. Un wie hieren opp von am wajch to rannen. Wie dreien ons leewa om un kjikjen no am un froagen am: Jesus, kjikj mol, dit es wäa ekj sie. Dit un dit un dit un dit un dit un dit un dit. Wan wie daut mol aunfangen opptonämen, woo schlajcht wie sent, daut jeft eene sea lange List. Un doa bruck wie uk nich aules sajen, daut es fein, wan wie doonen. Oba wan wie eemol sajen, kjikj mol, Jesus, dit es wäa ekj sie. Ekj hab von die wajchjerant. Ekj hab dise Dinja aula jeschauft. Dit es de Enstalunk, waut ekj hab jehaut. Un am daut sajen, dit es waut ekj sie. Ekj sie een Sinda. Woascht mie vejäwen? Es dien Doot aum Kjriez, es du dien Bloot doaraun leetst, es daut jenuach fa mie? Kaun daut miene Sind wajchwauschen? Un de Auntwuat to daut es jo. Daut es krakjt endoont, woo lang de List es. Bie mie wia daut eene sea lange List. Un bie die uk. Un daut sent fa ons aula eene veschiedne. Daut es nich, nä, waut fa eene List daut es, ooda woo lang dee es. Wie motten daut seenen kjennen, daut wie Dinja haben. Okay, un soo, Jesus vejeft ons daut. Jesus sien Doot aum Kjriez, daut es jenuach fa die un uk fa mie un fa wäa emma doa no am kjemt. Fa Jona wia daut jenuach un uk fa die krakjt. Un soo, daut es daut Wuat vom Gloowen. Jesus aunnämen un daut aunnämen, daut hee sajcht, Reema 5, Varsch 8, sajcht es dit, oba Gott wees ons siene Leew doaraun, daut Christus fa ons storf, aus wie noch Sinda wieren. Woo väl mea dan, nu daut wie derch sien Bloot sent jerajcht jeworden, woa wie derch am von Gott sien Oaja veschoont bliewen. Soo, du, waut die soo feelen deist, du best unja Gott sien Oaja. Dan kaust du daut auntwuaden. Wan du no Jesus jeist un am diene Sinden mol vetalen deist, dan am mol daut wiesen, waut daut aula es. Hee weet daut, oba wie motten am daut wiesen, daut es fa ons goot, am daut mol aula sajen un dan am froagen, toom daut mol aula wajchwauschen, vejäwen. Kaun ekj dien Kjint sennen? Un hee woat sajen, jo, du best mien Kjint. Ekj hab die noch, daut es waut ekj, ekj sie die noch emma goot jewast. Ekj sie noch kjeenmol dien Fient jewast. Dän Storm, waut ekj schekj, dän Fesch, waut ekj schekj, daut wia en miene Leew, toom die halpen no mie dreien. Doawäajen kjrieech ekj die met Truheit jeleeft. Daut es waut Gott to ons sajcht. Un sien Doot aum Kjriez, sien Bloot, waut doaraun deed, daut es jenuach fa ons. Wan wie doa han gonen, wie nämen daut aun, daut es jenuach fa ons, toom ons gaunz reinwauschen, toom ons gaunz nie moaken, de gaunze List wajchnämen. Daut es to waut Jesus kjeem. Jesus säd, hee kjeem nich toom ons vedaumen, hee kjeem toom ons to raden un ons Läwen to jäwen. Un soo, daut es waut daut sajcht, wan hee ons jlikjen deit met eene Truheit jeleeft. Un soo hia trigj en Reema 10, Varsch 10, sajcht daut es dit: Wäa von Hoaten jleeft, woat jerajcht, un wäa met däm Mul bekjant, woat seelich. Soo, wan du daut von Hoaten kaust aunnämen, wäa Jesus es, daut hee Gott es, daut hee die jerat haft, daut hee diene Sind aula betolt haft, un hee die jlikjen deit, du daut kaust em Hoaten aunnämen un to am bekjanen, dan woascht du seelich. Un dan sto opp un dan go daut to aundre Menschen sajen. Daut es sea wichtich, daut wie daut gonen to wäm sajen. Daut es waut daut meent, daut met däm Mul bekjanen. Daut meent em Jebäd daut to Gott bekjanen. Un dan es et sea fein, wan wie gonen daut to aundre Menschen sajen. Hey, ekj sie Gott sien Kjint jeworden. Dit es waut ekj latst deed. Jistren owes, vondoag zemorjes, ekj bäd un ekj fruach Gott, aus hee mie wudd vejäwen kjennen, aus hee mie wudd aunnämen aus sien Kjint. Un hee deed daut. Un hee haft miene Sind aula wajchjewoschen. Ekj sie sien Kjint jeworden. Daut es waut daut meent, Jesus to bekjanen. Doa es kjeen Unjascheet tweschen Juden un Griechen, wiels deselwja Har es Har äwa aule, rikj jenuach, aule daut to jäwen, no waut see bäden. Wiels wäa emma dän Harn sienen Nomen aunroopt, woat seelich woaren. Un du uk krakjt weetst, woo du daut moakst, oba roop du Jesus sienen Nomen aun, roop am aun, es ut diene Städ, wua emma du best. Wäa emma Jesus vom Hoaten em Gloowen aunroopen deit, dee woat seelich. Un soo, daut es waut de Bibel ons vondoag lieren deit. Un soo, daut es waut ekj die Moot toospräakjen deed. Wan du en soone Städ best, du iewasch sea om diene Jerajchtichkjeit, ooda veleicht rannst du wajch von Gott, soo aus Jona deed, dan lot die von Gott jlikjen, lot die von Gott kjrieen, wiels hee kjricht die, hee rät to die, daut kaust du feelen von bennen. Daut Gott deit to die räden. Un hee kjricht die en siene Leew aun. Hee well die diene Sinden vejäwen. Hee haft die aul vejäft, oba daut fält die doaraun, daut du daut woascht aunnämen. Okay, nu woa wie noch eemol schwind de latste poa Varsch läsen. Daut deit een bät daut Thema changen. Daut rät nu no de Kjoakj, no de Jemeent. Daut sajcht es dit: Oba woo sellen see dän aunroopen, aun dän see nich jejleeft haben? Ooda woo sellen see dän jleewen, von däm see nie jehieet haben? Un woo sellen see hieren, wan doa kjeen Prädja es? Un woo sellen see prädjen, wan see nich jeschekjt woaren? Soo aus jeschräwen steit: Woo wundascheen es daut, wan dee komen, dee ons dän Fräd prädjen, dee ons daut Goode to sajen haben. Oba see haben nich aula doaropp jeacht, waut daut Evangelium sajcht. Jesaja sajcht: Herr, wäa jleeft, waut wie prädjen? Soo kjeem de Gloowen derch de Prädicht un de Prädicht von Christus sien Wuat. Soo, de Menschen, waut dise Bootschoft hieren, dee jleewen nich, dee nämen daut nich aula aun. Doa sent Menschen, dee moaken sikj hoat jäajen Gott, soo aus Jona deed, daut es een sea jefäalichet Dinkj to doonen. Oba väle Menschen, dee doonen. Oba de Froag es hia to mie un die, to ons, es dee, waut daut Wuat haben, dee, waut daut Wuat jleewen. Un daut froacht die, aul de Menschen aun de Welt, waut doa nich jleewen, waut wie veleicht mol een bät schroots aunkjikjen ooda ons äwa wundren, woo dee daut haben. De Froag es, woo sellen dee jleewen, wan kjeena an daut sajcht? Daut es de Froag fa mie un die. Woo sellen see jleewen, wan kjeena an daut Wuat prädjen? Daut es aun ons, un aus Christen, daut Wuat to prädjen, daut wieda to brinjen, daut de Menschen daut hieren, wiels Gloowen kjemt derch daut Wuat hieren. Ekj froag oba, dee haben daut secha noch niemols jehieet, haben see? Secha haben see. Äare Stemm es äwa daut gaunze Ieed jegonen un äare Wieed soo wiet aus de Welt rieekjt. De Bootschoft von Jesus es sea available vondoag. Daut es aulewäajen. Ekj froag oba, Israel haft oba secha nich jewist, deeden see? Oba secha, Israel, Gott sien Volkj, dee sent jäajen Gott, dee hauden sikj jäajen Gott jedreit, soo sea daut see sienen Sän ombrochten. Sechalich, wan see Gott sien Wuat jehieet hauden, wudden see daut nich jedonen haben, nich? Oba Moses säd aul: Ekj well en junt een Aufgonst wakjen derch dee, daut nich een Volkj es, un junt toom Oaja reizen derch een Volkj, daut von nuscht weet. Okay, von dän Varsch wudd wie kjennen sea lang räden. Kort jesajcht, meent daut es dit: Israel wia Gott sien uterwäldet Volkj, un see stalden sikj jäajen Gott. Krakjt soo aus Jona deed, krakjt soo aus dee, waut Jesus kjriezjen deeden, waut doa veauntwuatlich fa wieren. See stalden sikj, aus Gott sien jewäldet Volkj, stalden see sikj jäajen Gott. Soo de Profeet wia hia. Secha haben see, wan see dit jewist hauden, dan wudden see daut nich jedonen haben. Oba Moses, see bäden sea opp Moses. Un hia sajcht daut, na, Moses räd aul doavon. Un dan, aus hia de näakjste Profeet en Jesaja woagt sikj to sajen: Ekj wort von dee jefungen, dee nich no mie sochten. Ekj wort met soone bekaunt, dee nich no mie fruagen. Un daut meent ons. Wie komen von een Volkj, wan wie sajen, de mieeschte Velkja en de Welt, dee froagen goanich no Gott. Wan dee sieekjen no Gott un dee rannen aule Sorten Dinja hinjaraun, oba daut es nich, daut dee no Jesus sieekjen. Daut luat doano, daut wie gonen prädjen. Un soo daut es waut et sajcht. Ekj woa Israel, wan see sikj jäajen Gott dreien, ekj woa an toom Oaja ooda toom Aufgonst reizen met von een aundret Volkj, waut doa nich no Gott sieekjen deit, een Volkj to moaken. Un daut es de Kjoakj. Daut es, wan wie Jesus haben aunjenomen, waut see sent de Christen. Met dee deit Gott een freschet Volkj aunfangen. Daut es nich daut selwje Volkj, daut es een nieet Dinkj, de Kjoakj. Un hee fangt dee aun, doa sent uk Juden, waut sikj bekjieren, soo dee sent doa met aun. Dee sent aun de beid Städen, hast du jesajcht. Un soo, Gott deit von waut nich een Volkj wia, deit hee sikj een Volkj toop roopen, daut es de Kjoakj, daut sent de Christen, daut sent dee, waut Jesus aunnämen. Okay, nu hia es noch een Wuat fa Israel. Oba von Israel sajcht hee: Ekj hool miene Henj dän Dach äwa utjestrakjt no een wadaspanstjet Volkj, daut nich horchen well. Un daut es daut Kapitel opp hia un doa, daut es een bät schod. Oba daut, jo, I guess daut es Gott sien Dach met Israel, jieda Dach opp hia un doa. Dän Dach äwa strakj ekj miene Haunt rut no een wadaspanstjet Volkj, daut nich horchen well. Jeit die daut noch mol soo? Best du soo aus Jona wia? Veleicht jeit die daut aundasch, nich? Veleicht hast du, oba wie wudden kjennen ieescht een Bilt moaken, nich? Oba gaunzen Dach äwa best du reed. Gaunzen Dach äwa deist du aunbeeden: Hey, hia es waut Goodet, oba dee dreit sikj emma wajch, dee dreit sikj, un soo waut meent wadaspanstich, daut es een interessauntet Wuat. Ekj kjan daut soo, oba ekj jleew, wadaspanstich, daut meent bloos jäajenaun. Soo, hia wia een Volkj, un daut es väle Menschen daut jeit. See kjanen Gott nich, un soo see sent am jäajenaun. Un see weeten daut nich, see vestonen daut nich, daut Gott an jlikjen deit. See haben sikj noch kjeenmol en Gott siene Leew hanjejäft, see haben sikj noch kjeenmol to Gott siene Jerajchtichkjeit hanjejäft. Besonda Israel, wia een wadaspanstjet Volkj. Dän Dach äwa rieekjt Gott siene Haunt han, oba see horchten nich. Un soo Gott deit nu een freschet Dinkj, hee haft de Kjoakj aunjefongen, un doa kaun jieda eena, wäa emma doa well, wäa emma well aun Jesus aunroopen, vom gaunzen Hoaten un aum Gloowen, dee woat seelich. Un daut es Gott sien nieet Volkj. Un ekj un du kjennen een Poat von daut sennen, wua wie en dise Städ sent, wua wie jerajcht sent ver Gott. Wie wellen nich mea brucken no onse Jerajchtichkjeit iewren. See, wan wie soo sea iewren, wie weeten goanich krakjt, aus et doa sajcht, om waut wie iewren doonen. Aus ekj vetalen deed von mie selfst, aus ekj soo sea iewren deed, om miene Jerajchtichkjeit opptobuen, ekj wist goanich werkjlich, ekj docht, ekj wist no waut ekj iewren deed, oba ekj wist goanich, woo sikj daut feelen deed, werkjlich von Gott jejlikjt to sennen. Oba wan wie ons eemol bekjieet haben un eemol to Jesus hanjejäft haben, dan opp eemol weet wie, oh, okay, dit es waut daut es. Dan veendat daut gaunze Dinkj sikj. Wie iewren dan noch emma, oba nu iewa wie toom met Gott toop to sennen. Nu iewa wie onse Verhältnis met Gott rajcht to hoolen. Nu iewa wie toom Gott sien Rikj to buen. Daut es eene gaunz aundre Jeschicht. Nu steit onse Jerajchtichkjeit opptobuen, Poat von Jesus. Un soo, daut es waut ekj die wensch. Wan du eena best, du best meed von rannen, soo aus Jona, dien Hoat moaken Gott jäajenäwa. Ooda du best meed von soo sea diene Jerajchtichkjeit opptobuen, noch mol seenen, waut doa to komen, daut et woat jenuach sennen, dan hia met de beid Dinja opp. Drei die no Gott, roop em Gloowen Jesus aun. Hee woat die vejäwen, hee woat die aunnämen. Daut es waut de Bibel ons vespräakjen deit. Wäa emma ut dän Gloowen aun Jesus aunroopen deit, dee woat seelich woaren. Un daut kaust du doonen. Daut Wuat es en die. Du brukst bloos dien Hoat hanjäwen un daut sajen. Un to Gott räden doavon. Hee woat die aunnämen. Daut sent väle Menschen en de Bibel, haft sent väl Jeschichten, waut wie kjennen läsen, wua Gott emma wada dän Sinda aunnämen deed. Un Jesus säd: "Wäa emma no mie kjemt, ekj woa dän kjeenmol rutstoten." Aus Gott, Jesus kjeem, dän Sinda to roopen, daut es waut hee kjeem. Hee haft ons noch emma jejlikjt. Lot ons bäden. Himmlischa Voda, wie danken die fa diene Leew. Wie danken die, daut du ons jlikjen deist. Dankscheen, daut du onse Sinden aula betolen deetst aum Kjriez. Daut wie nich eene Sind, waut doa onbetolt bleef. Un daut es jenuach, om ons aula vejäwen. Daut es jenuach, om ons aula reinwauschen. Ekj bäd, wan hia vondoag irjentwäa es, daut es Jona, dee weet von die, hee weet, daut hee rant von die wajch. Ekj bäd, daut du am woascht hinjaraun komen met een Storm, met een Fesch, waut emma doa fälen deit, daut hee sikj woat romdreien, no die kjikjen un sikj to die woat sien Hoat bieejen un opmoaken un daut du am kaust wada Fräd jäwen, ooda toom ieeschten Mol, daut du am kaust Fräd jäwen. Ekj bäd uk, wan hia soone sent, dee schaufen sea fa Jerajchtichkjeit. Un see weeten nich, woo see daut noch mol sellen, daut et noch mol woat jenuach sennen. Dee iewren sea. Gott, ekj bäd, daut du an woascht wiesen, daut wie never kjennen daut soo wiet oppbuen, daut et mol woat jenuach sennen. Daut wie ons kjennen to diene Jerajchtichkjeit hanjäwen, daut du ons daut aula betolt hast. Wie brucken die aunnämen, ons Hoat die jäwen, die aunnämen, aus ons Heilaunt, aus ons Rada, aus ons Har. Ekj bäd, daut du ons woascht dän Gloowen, de Jnod jäwen, daut to doonen. Un wie weeten daut no dien Wuat no, wan wie ons no die noen doonen, wan wie no die komen em Jebäd, met een jebäajenet Hoat, dan woascht du hieren. Daut es waut du vespräakjen deist un daut es opp waut wie ons veloten. En Jesus sien Nomen, amen.